Ini kita akan membagikan video cara mengutap oli mesin ya. Nah, pertama-tama kita buka dulu tutup olinya. Buka begini aja. Terus kita buka baut pengetapannya. Jalan kan? Jalan. Terus kita buka ini baut tapnya ini. Nah, biarkan olinya habis dulu ya. Oke. Nah, filternya lagi kita buka juga ini. Pukul pakai ubeng ini. Selanjutnya buka filter olinya nih. Nah, kita buka filter olinya ya. Nah, ini filter olinya kita ganti juga ini. Sampai habis dulu Bang oli. Sebelum dipasang kita isi oli dulu filternya barunya. Sebelum dipasang. Setelah itu pasang kembali, udah disili filternya, kita pasang kembali. Ini kita kencangkan.
kunci filter. Nah, pasang kembali baut tapnya tadi, baut menguras olinya. Setelah itu ikan lalu kita isi olinya kembali. Tanda full, tanda low. Ini aja. Oke, cukup itu aja videonya. Terima kasih.